Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Search for $1 million Amazing Story 2025. Dito'y lagi di napalabas. Ha? Ano to ko ng ate? Nalawag tanagin mo, Imelda. December ita. At baka ito no umoy nga taon. At nakasarran ton di business ko. Awat ton pagtrabahoam dito California. Diyos ko. Kasano pengarap nga may rinyok ti working permit ko dito California. Hindi dito umatan ti trabaho dito eh. Diyos ko. Kung nakmalano nag-hastak nga nakadanon di Amerika ang may salahin katulong. Yung kastimatin. Kinon ko nag-idi manong namig at malagip ko ti pamilyak. Ni tata nga makitaltalon, ni nanang tagibalay, dagiti inem nga kakabsat ko. 8 kam idi manong namig at siyak tinauna, ngim natay ti may sakatakini kakabsat ko mano. Naggraduarak lang iti high school, aging nga nagtrabaho ak dito Manila, kat iti awanak kalakay kan bakit nagbakasyon ti anak na manikpod sa jay Amerika. Kita kuna ti ama na kanya ken kuha na idi nga alain nak tapno kadwanak ni Ate Lily nga kas katulong ken kadwana iti Oriental Store nga business na. Basta na idi tragsak ko manong name iti makadano na kon ti Amerika. Yung kastumatan ti kuna ni Ate Lily. No awan ton ti business na ket ag-expire tumatan ti working permit ko. Di agsublyak ton sa jay Pilipinas. Akas nakurapay latan. Ngayon di January 1995, manong nemi at nangawis kanyak nga padak nga Pinoy, napan kami nagpasyar iti LA Zoo. Nga dito'y ko amo manong nemi ni Attorney Joseph Hageman. Nga da kami tinagkuykuyog. Nga nakaragragsak kami ngagsasarita ng may busanak ti English. Nagtungpalan na ngumay nakpinasyar ket kunana. Flowers for you, Imelda. Ay, diyak maikari kang ka-attorney. What? Ay, attorney, just call me Joseph. Haging ka nagdaton kanyak manong nemi pagano ti I love you. Nasinopay kumama nung nemi tagked-ked. Dito yan ti makasulbar ti problema kunak. Imbes nga may duportarak sa di Pilipinas at dan mga asawa kanyak ng Amerikano. Diyos ko, agyamanak ka na kayo. Tingkay nangigan papagayam ket may salay nga paset detoy teaser tilagip tinapalabas ni pagayam ting Imelda Viloria Hageman iti California nga tubo iti sulsuna Ilocos Norte. Nga daytoy tinapili nga best letter of the first week iti bulan ti Mayo. Idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta. Kasi ano namin dito istorya ni Imelda apay nga iso tinapili nga best letter of the month first week of the month of May. Hindi ito ituloy ng istoryain madamdama papagayam. Takayat mi nga ipakamu ka na kayo nga nakititatakela premyo iti programa tinga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Imagine, malaksin iti weekly prices, monthly prices, at kitay grand prices. Grand winner, umawat iti 50,000 pesos. Dito met first runner-up ket 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up ket 10,000 pesos. Ken may isang special award nga umawat mo iti 5,000 pesos. No, madama kayong agbuibuya, kadito'y page ni paring Ray nga Rey Fiesta Sentenciador Award. Paki-share, paki-like, and paki-follow. No, iti YouTube, iti yung kay pagbubuyaan, iti YouTube channel ni paring Ray nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Ag-subscribe kay kuma iseryo sa kayo ag-subscribe.
Tanong mag-subscribe kayo, mag-follow kayo, amin dati mai-upload nga video kada ito nga page kan YouTube channel ket sumurek kada kiti notification nyo. Okay ba? Okay. Ket madamang ng takto istoryan dati pakasalitaan ni Imelda pakabuklan na. Ta iyawis ko ti panag surat yo iti programa nga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Ito agtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award Search for $1 Million Amazing Story. I-computer yo sa isa iti email address tinumuti biya nga nemiruiz@yahoo.com wano saan ka nemiruiz123@gmail.com. No saan nyo matakabaylan nga isurat kadawan ti writer wano manurat nga masarakpot makasango masarakan nyo mabalintak mo't nga tawagan iti cellphone number 0949-876-7682 wano friend request kayo iti account ko, Facebook account ko nga ni Messi Ruiz dati nakakipisak. Yeah, tapos ni kastagat sa data yung agka-communicate. No kayat yo nga siya timang interview kada kayo. Kabalawan tayo man dinaragsak ka pa nagbibuya kada tayo ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. nga nakabakasyon ita dito ibutong Lawag City from Hawaii ni Aurelio Fiesta Jr. Noon niya ti pagkasalitaan ni Imelda Castunanay. Kas nangigyo nga naibaga itay nga marigrigat da. Ni Imelda ket tubo iti sulso na Ilocos Norte isu iti inauna nga kadakwada nga walo nga kakabsat iso na lang ta nasapa nga adda na tayo nga may sa kadakwada iso nagtalinay nga pituda. Makitaltalon laeng ti amana. Kaya mo yun noon niya pag naidanda, kawayan nga balay, nga nagdatari ti kawayan, sa jeda nga agdalupisak nga mangan, ket sa jeda tumatlaeng nga datar, iti pagiplagan dati kamen sa jeda to nga agaabay nga maturog. Naisina nga nasapa ni Imelda, iti pamilya na tanagnaed kinilulang na. Kaya di nagraduaran iti elementarya, napan nagkatulong iti apo ti talon ti amana. Sadyay nga nagbasa iti high school. Kaya di ta nakaraduaran ti high school napanan sa Manila tapno itultuloy na katulong sadyay. Katulong lata. Aday aywanan na nga lakay ken bakit kadi di agbakasyon jaya anak. Di kita aywanan na nga agnanay di California. Di ama iti nangisingasing iti anak nang alain na ni Imelda sa Jaya, California tapno di kasta kadagbaling nga katulong ken adda katulungan ni Lily nga iti Oriental Store na. Ket kasto na ati ragsak idi ni Imelda. Gabot ha, agasem katulong dito Manila ket sumrek akas katulong sa Jaya, California, sa Jaya, Amerika. Dito itininot nga nagbalbaliwan ti pamilya da Imelda. Kaputa siyempre, paupawitan na na, digiti naganak kang kuwana, kang digiti kakabsat na ididulyar. Ngayon ti makadakes, kas nangigyo itay iti teaser, ti pakasalitahan na. Impakdaan ni Lily, nga agserran ti negosyo na. Kahit no agserran ti negosyo na, kahit nakasawen, nga awan tumaten ti pagtrabahuan niya Lily ay niya Imelda ko nakuma ket may deportar doon sa Jay dito'y Pilipinas. Ngem talaga nga nakasgasat ni Imelda. Gabot na dimteng keng kuwana tigasat may isang abogado nga Amerikano. Kas title dito'y istorya tayo ket ti katulong ken ti abogado. Nagkuyog da, nagsasalita da, nagpaspasyar da, aging nga nagdato ng Amerikano. Kunana, I love you. I love you so much. Nobaya mo ni Imelda nga saan nga maikari. Kengkuana. Ngayon, gapot talagang hapadyan ng ipatpatig ni Atty. Joseph Isuna, inaklon na. Aging nga ngin sarunong imbagati Amerikano, will you marry me, Imelda? Nasulbaren ti problema na. Oray no sa anton ngagtrabaho iti ayanda aten na nga Lily
ngem adan ni Joseph. Nagkalaysada nga rod numampay awan tinakapan idi nga miyembro ti pamilya na. Nagkalaysada ket naragsak na. Iso na laeng ta saan da nga nadaan iti anak. Ngem, dagiti kaanakan ni Imelda nga anak, dagiti kakabsat na isudan timbilang da nga anak da. Tinultulungan na ida. Tigi itulyar nga masapsapulan dagiti agasawang Imelda ken Joseph, ipauitan na ida dagiti kaanakan ni Imelda tapno matungpal da terapahapda. Tapno umasensumeten ti biagda. Kaya't nangasawan, imasenso ni Imelda ket tultulungan na met dagiti kakabsat na graman kaanakan na nga imasenso. So nalaeng ka nagsaruno nga nagarubos dagiti luwa dagiti agkakabsat, idi ta nagsaruno nga pimusay dagiti nakanak kada Imelda. Natiyag ma kadada siyempre ni Imelda ken ti asawa na iti California ken tultuloy da titimulong kadagiti kakabsat ken kaanakan ni Imelda. Dito nga ron ti pagkasaritaan papagayam ni Imelda Viloria Hageman iti California nga iso tinapili nga best letter of the first week iti bulan ti Mayo. Thank you. Kadagiti panagdengeg yo ken panagbuya yo. Kadaging ka iti sumarunon tumanen nga video nga may upload iti page di paring ring nga Ray Fiesta Sentensiador Award ken kastameten iti YouTube channel na nga Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award. Kaya't sabi ko tultuloy iti agbuya ken tumngeg iti programa tayo nga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Ni manong nyo anemin Rus detoy. Babay na po.